Saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, syĩlĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo ũmũnthĩ nĩ wa kwambĩlĩlya. Ĩtukũ nĩ 1 mwainĩ wa 9 mwakanĩ wa 2025, na vaa nĩ Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ngĩũnengelelya vilingi wa maũvoo, na nĩthĩwa ndikwatĩanĩa na Teresia Mwende, ũla ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Mbee, twamba ũkũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mwai ũmwe mbee wa President Ruto kũvika Ũkamba, Akamba kũkũlw'a makwatane mathokye maendeeo. Akenya kũkũlw'a maiketĩkĩle kũingĩanĩw'a nĩ ateti, ĩndĩ meteele nginya 2027. Minista Sharon kwasya silikalĩ ya Masakũ ta yĩkĩte mawalany'o ma ũtetheesya ala mekalaa na mamutha me mwanya. Na Kasimba Ngũi kũkũlya silikalĩ yĩete lĩu wa ũtetheesya masukulu kwa mĩtũkĩ. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, tũtanalika nthĩnĩ wa vilingi, ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ yĩkũlasya, we nũkwona kana no nginya tũkwate mbau mũsumbĩ nĩ kana maendeeo moke Ũkamba? We nũkwona kana no nginya tũkwate mbau mũsumbĩ nĩ kana maendeeo moke Ũkamba? Tũma ũtũmani wa ĩĩ kana aiee na ũelesyo waku kwĩsĩla nambanĩ ya 23915 na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye vamwe na woni waku. Na tũyambĩlĩlya vilingi, mwai ũmwe mbee wa President William Ruto kũtwaĩĩsya ndambũka ĩlembetanĩ ya Ũkamba na kũminĩĩa ndambũka ĩĩ kwa kyathĩ kya ũtanĩa sikũkũ ya Mashujaa kauntinĩ ya Kitui, MCA wa ward ya Zombe Mwĩtĩka Malinga Mũnyao nĩwenda ndongoi sya Ũkamba kũkwatana kũthokya President na kwĩtya mĩlati ya maendeeo kuma silikalĩnĩ ya katĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kyathĩ kĩmwe kĩsionĩ kya Machinery wardinĩ ya Thange kauntinĩ ya Makueni, Malinga nĩwaweta ĩlembeta ya Ũkamba ĩtiĩtwe mũno ĩtina na yĩtonya kũunĩka vanene kumana na ilovia ila sietawa nĩ silikalĩ ya katĩ. Ayenda atongoi ma Ũkamba kũiotea ivathũkany'o syoo na kwamba kũthũĩa ene nthĩ ma ĩlembeta yĩĩ. Ken Mũlinge na maũvoo. Malinga Mũnyao ũla ũsakũĩtwe ungu wa kyama kya UDA na ngwatanĩo mavuli ya Kenya Kwanza aineena nĩwakosoa mũtuo wa amwe ma atongoi ma Ũkamba na ala methĩĩtwe mayathũkĩa mbũmbano sya President kĩla ĩvinda watambũka ĩlembetanĩ yĩĩ. Maweta kĩlolo kyoo nĩ kũia Ũkambanĩ ũkyanĩ nĩ kana kũendeea kũtetheka kĩũteti, aiweta ũteti ũsu nĩ mũvĩtũku nĩ ĩvinda. Ndonya ũkũlya atongoi ma Kamba, na mũno mũno ala makwasya nĩ ma upinzani, tĩkavikĩe kwĩtũngĩanĩa twonze tĩthokyeni mũsumbĩ. Na ngũkũlya Akamba monthe, nasye katiba ka Kenya kaneeneaa silikalĩ, kasya there shall be a majority and a minority. Vai vandũ kaneeneaa upinzani vandũ ona vamwe. Kĩndũ kĩĩ kya kwasya tĩ kwa upinzani, vai mũndũ kyũtethya. Ndonya ũkũlya, ethĩa Raila no mũpinzani ũla mũnene na syo athũkũma na mũsumbĩ. Ndonya ũkũlya His Excellency Kalonzo Musyoka akavikĩe kũyumalũkya, akavikĩe kũthũkũma na mũsumbĩ, nũndũ silikalĩ ũla ũndũ iilye na ũla ũndũ tũkwona syĩndũ syendee, Ruto nũkũdeliver, na nũendee na kũdeliver. Na w'o kĩndĩte kwona syĩndũ ila endeesye nationally na ila ingĩ endeesye Ũkamba. Nthĩnĩ wa ndambũka kauta ĩla President Ruto ũvikĩte Ũkamba na atongoi ma ngalĩko ya ũlei methĩĩtwe mate kũvika kana kũkwatĩanĩa na ala me silikalĩnĩ kũvanĩĩa maendeeo ala matonya kũtetheka namo silikalĩnĩ. Ĩtambya ĩla yĩthĩĩtwe ĩitũlwa mũtĩ kwa vanene kumana na kwĩtha Ũkambanĩ ũtwĩtwe ĩtina kĩmaendeeo. Mbee wa myaka 60 ĩtina wa kũkwata wĩyathi, ene nthĩ mainyamaa nĩ kĩw'ũ kĩtheu kya kũnyw'a, malelũ maseo ma lami, katĩ wa maũndũ angĩ kĩvathũkany'o. Silanga witũ ũla mũnene vyũ kana damu ĩla nene vyũ ĩla ĩendee ya Uma Dam, already contractor is on site. Affordable housing Kitui si 60% complete. State Lodge Kitui already is 60% complete. Kwoou syĩndũ isu nĩ syĩndũ tonya kwasya kuma nzĩ yethĩwa tũtakwata wĩyathi. Tũyaona mũsumbĩ akũthũkũma maũndũ ala tũkwona ũmũnthĩ mũsumbĩ Ruto ũkũna. Nũndũ tũyesa kwĩthwa na State Lodge. Kĩndũ kĩĩ kĩkwĩtwa Uma Dam kyambĩĩe tene na kĩyesa kũvika vala kĩvikĩte. Lelũ ila mũsumbĩ avanĩĩe na ila ekĩte lami Ũkambanĩ nĩ mbingĩ. Stadium ila akie na masoko ala endee na kwaka Ũkambanĩ. Ve ĩmwe soko ya Mwingi West ĩla yendee na actually yĩ complete. Yenda kũvingũa. Syĩndũ isu twĩnasyona ĩvinda ya mũsumbĩ ala angĩ maneo. Tũndonya ũkũlya Akamba, tĩtũngĩanĩeni, kana tũkethĩa nĩtwakwata maendeeo twonthe twĩ vandũ vamwe. Asante. Na President William Ruto ayĩkwatĩwa kũtambũka ĩlembetanĩ ĩĩ mweinĩ twathi kwa mĩthenya thanthatũ mbee wa kũtanĩa sikũkũ ya Mashujaa kauntinĩ ya Kitui, vala ũkwĩkwatĩwa kũvingũa mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo ta lelũ mũnene wa kuma Emali kũthi Ũkĩa na kũnengana mwolooto kũkonya ĩmwe wa mĩlatĩ ĩla ĩkwamĩte Ũkambanĩ ta silanga wa Thwake. Malinga nĩwenda atongoi ma Ũkambanĩ makwatane na kumana na mũvango wa mĩlatĩ mbeange ya maendeeo ĩla Ũkamba yaĩle kũtetheka kuma silikalĩnĩ. Vala nzakwĩtwe wodinĩ ya Zombe, already twĩna contractor endee kwaka Zombe Stadium. Na nĩwendee ĩ almost 30% complete, na nĩwendee nesa. Vile vile no tũnengete mbesa 50 million sya kwaka soko ya Zombe, na already contractor akoka next week. Vile vile nũnenganie lelũ wa kuma Zombe to Chuluni, lelũ ũla twĩthĩtwe tiĩte mũno, tiĩte mũno andũ ma Kitui East. Kwoou tũmũtũngĩa mũvea awa kũlaunji lelũ isu na syĩndũ ingĩ mbingĩ ila endesye. Juzi nĩtũnalaunjie sitima mũnene vyũ Kitui County yonthe. Waziri wake wa dai nũnokie nginya Zombe na anathi kũndũ kwingĩ endee kũlaunji sitima, na already nendaa kũconfirm kana sitima ũla umĩte Zombe ũkathi nginya Kawea Kaumu, sitima ũsu nĩwendee na contractor on site. Sitima ũla ũngĩ wa kuma kwa Ombe nginya Ngungi Kasũngũnĩ, na contractor nĩtwaneena na nũkũka next week. Kwoou syĩndũ isu nĩ mbingĩ mũsumbĩ endee na kweta Ũkamba. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Twĩsonga na mbee, Stella Nzembi, ũmwe wa andũ ma wendi mũseo kũyĩ Kangundo, nĩwakũlya ene nthĩ maiketĩkĩle kwingĩanĩw'a nĩ ateti ĩũlũ wa atongoi ala me Makundi ma ene nthĩ isionĩ sya Kangundo awetana no nginya ene nthĩ methĩwe metho na maikese kwingĩanĩw'a na andũ na atongoi ala me ivĩlanĩ. Na ĩngĩ kũendeea na ũthũima atongoi onthe o ũndũ mathũkũmĩte na ala angĩ mena wendi wa ĩtĩ ivĩla no kana masakũe ũtongoi ũla waĩlĩte na kũeka ũtaĩlo ĩtina maũndũnĩ makonetye maendeeo. Kwoou nĩngwenda mwĩthe mwĩ careful, mũikakonganĩthw'e na andũ nĩ ũtongoi ũla wĩvo. Decisions ila tũ make, tũ make decisions twĩsĩ mũkoka o ground, mũkakengwa for myei mĩnini mũno, tũendete ũsakũana. Na mwamina ũsakũana, mũithĩna for 5 good years. Kwoou mũiketĩkĩle iveti syakwa kũingĩanĩw'a na andũ. Nenda mũvingũe metho na mũisisya o syĩndũ ila siendee na mũyĩkĩa ũtongoi ũla waĩle. Ũingĩ mathuthya ene nthĩ ala matanamba ũkwata ivandĩ mende na ĩyandĩkĩthya na kwĩthwa na ivandĩ ila ikamatonyethya kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura. Kwĩthwa nzama nyuva na mvaka IEBC yambĩĩa ĩseo ya kũandĩkĩthya akũni ma kura mweinĩ ũyũ wa kenda. Nĩmatangasie kana nĩmekũka kũandĩkĩthya, kũenroll andũ nĩ kenda mose ivandĩ sya kũkũna kura. Kwoou nĩenda ũneena na andũ ala mate na ivandĩ, na ala me na ivandĩ lakini maya register kwĩtha me voters. Tafadhali, twende twose ku, nũndũ kyu nokyo kĩkatũtonyethya kũvĩndũa leadership ĩla yĩvo ũmũnthĩ. Nĩtwakwatanĩa? Ya, kwoou Kalonzo aisye kula kĩvandĩ twose nĩ kana kũsethĩa nĩtwaete ũtongoi mũseo. Ũtongoi wĩ mũseo naitũ tyo tũwĩw'a. Twĩtha twew'a malelũ maseo, ũiiti mũseo, maũndũ maseo. Nĩ sawa? Kwoou Ngai amũathime na imwĩka nesa, na tũiũngama na iveti ndiwa, na aũme ndiwa, na kĩla kĩkundi. Na nĩ kana kwaĩlya ũkwati wa mwĩĩtu ndiwa nĩwaendeea na thana nũkũkwata mbau makundi aya imakũlya kwĩtũngĩanĩa vamwe na kũĩmĩa ngwatanĩo kenda ũkwata ũtethyo kuma kwĩ andũ angĩ kana o makundi angĩ ma wendi mũseo. Na East, West, West nĩ group ĩngĩ yĩtawa Syanamu. Na tũithi North, ve na group ya iveti ĩkwĩtwa Tuinuane, na ve group ĩngĩ yĩ Central. Yu nenda ũmũtavya, nĩngũtembea nenyu mĩthenya ĩla Ngai ũndengete thayũ kũũ ĩũlũ wa nthĩ. Na September, ve group ĩngĩ nũkĩte. Captain, group ĩsu yĩtawa ata? Gracious. Kindeloni. Kilindiloni. Kilindiloni. Ĩkwĩtwa Gracious. Yĩ na andũ 270, na nĩngũkomwona September. Kwoou netele mũnenge matukũ ala naĩle ũkomwona. Na nĩngũendeea kwĩ kũu. Kaũndĩnĩ ya Masaku, Kangundo nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Katheinĩ Widows Group. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwĩkwĩtya wokĩo nũndũ wa ũvĩtũkanu wa wasya, na ĩndĩ maũvoo asu mekonasya Stella Nzembi, ũmwe wa andũ ma wendi mũseo kuma kũũya Kangundo, kũkũlya ene nthĩ maiketĩkĩle kũingĩanĩw'a nĩ ateti ĩũlũ wa atongoi ala me ivĩlanĩ. Ateo ene nthĩ maĩlĩte kũthũima atongoi onthe na wĩthĩanu kũkonw'a ũthũkũmi woo mbee wa ũsakũani wa 2027. Akomanĩte na makundi ma amwaitũ ndiwa kũmakwata mbau maũndũnĩ moo ma kĩũkwati. Stella nĩwenda ene nthĩ kũendeea kwosa ivandĩ nĩ kana kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, ũndũ ũla ũkamatonyethya kũsakũa atongoi aĩlu vaa Kenya na kũveta mathĩna ala monekete. Nĩ maũvoo twĩ tũnombanĩw'a nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwĩ mũvĩa wa maũndũ na ikundi, mĩvae na mathaũ nĩyendee na kwĩkĩa mawalany'o ma kwĩana ma kũtetheesya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya kwĩsĩla ikundinĩ syoo. Ũũ nĩ kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa mathaũ na maũndũ ma ikundi kaundinĩ ya Masakũ, Sharon Mũtũa, ũla ĩngĩ waelesya kana mawalany'o asu mamina kwĩkĩwa nĩmeũtetheesya vanene kũmina mathĩna ala methĩĩtwe mekalĩle andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya ta kũkosa ũtũĩka nthĩnĩ wa mĩkalĩle na viasala syoo. Daniel Mwongele na maũvoo. Sharon Mũtũa aneena na andĩki ma maũvoo nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvĩa wa maũndũ ma mathaũ, ikundi, o ũndũ ũmwe na mĩvae, nĩyendee na kwĩkĩa mawalany'o ma kwĩana ma kũtetheesya kũkĩlya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya na kũmaminĩa mathĩna ala methĩawa mekalĩle, ta kwosa ilovia sya kũtwaĩĩsya viasala, o ũndũ ũmwe na kwĩtha maovisi amwe makĩtwe kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte. One of the key complaints or challenges that I've had our persons with disability articulate is one, access to capital and access to affordable capital. The PWD fund will be able to address that. The second thing that I have heard them talk about is accessibility in terms of buildings and making sure that the buildings that we are putting up in the county are disability friendly and that allow them to move about with ease, as well as our county planning to ensure that we have put in place walkways and roads that are disability friendly. So those are some of the things that we are going to be working on ensuring. The other thing is to make sure that we mainstream PWD activities into all aspects of governance in terms of all departments, that when they are making their policies, when they are creating their programs, they put in place disability friendly programs. Ĩvindanĩ yĩu nĩwaelesya kana nĩmaminĩte kwosany'a mathĩna asu na makosa ũtalo wa andũ asu mekalaa na mamutha me mwanya, na mĩtũkĩ ungu wa ngavana wa kaunti ya Masakũ nĩmekwĩtha mayambĩĩsya walany'o ũsu wa kũmatetheesya andũ aa mekalaa na mamutha me mwanya na kũmokĩlya kĩ-ũkwati. Are putting in place the PWD fund, whose aim is to ensure that we work with PWDs in business, in grants, in giving them assistive devices so that they are able to actively participate within our society. Her Excellency is also very keen on ensuring that procurement requirements as far as the PWDs are concerned are adhered to in the execution of county budgets and in the procurement within the county. We look forward to an inclusive system of governance where our PWDs are part and parcel of decision making and in coming up with activities and initiatives that directly benefit them. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea mũndũ Daniel Mwongela nũndũ wa ũtũmbanĩsya maũvoo asu. Twĩlika nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ nĩ kenda twose maũsũngĩo. Ĩkũlyo yĩkũlĩtye, we nũkwona kana no nginya tũkwate mbau mũsumbĩ nĩ kana maendeeo moke Ũkamba? We nũkwona kana no nginya tũkwate mbau mũsumbĩ nĩ kana maendeeo moke Ũkamba? Twambĩlĩlya nambanĩ ya 23915, ve mũndũ aĩtye aiee. Ũngĩ aĩtye, ĩĩ, nĩ lasima tũkwate kw'oko Ruto twone maendeeo Kitui Rural na Ũkamba w'onthe. Ũndũ Ũkamba twĩ ĩtina mũno kĩ maendeeo na hatuwezi kaa mbali na serikali tena. Ve ũngĩ waĩtye, eĩtwa Felix the Mulwas, akasya aiee, na akasya hakuna kitu kama hiyo, kwani tunamuomba. Asu measya ũu manengwe makake kwoo, tumezoea mashida, but Mungu yuko. That's totally nothing. I'm still gearing myself without nobody, okay? Ve ũngĩ aĩtye mũtongoi aiee, tondũ kũtũetea maendeeo nĩ koti na aki yitũ. etwa Buda kuma ngalĩkonĩ sya Katanga. Na ĩndĩ ve ũngĩ ũkwasya, vai kĩtumi ona kĩmwe kĩtuma ithyĩ Akamba tũkwata mbau William Ruto, and it is not only Ruto, but anyone who is not able to work for us. Even what we are saying is only that Ruto is a one term and it is unstoppable journey, period. Etwa George Kimathi kuma ngalĩkonĩ sya Athi River. Wamũthĩte, aiye, ti lasima tũkakwata mũsumbĩ mbau ooka Ũkamba. Mũsumbĩ ena right ya ũthũkũma kĩla vandũ, na eew'a atathũkũma athi ekale State House etele myaka yake ĩthele. Lakini 2027 tunamtuma mtu mzazi, hatuna uoga. Na ĩndĩ asu nĩ mosũngĩo ma asyaĩĩsya maitũ, na nĩtũũmanenga ndaĩa syonthe. Endeea na kũtũma ũsũngĩo waku wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, yĩla nĩ, we nũkwona kana no nginya tũkwate mbau mũsumbĩ nĩ kana maendeeo moke Ũkamba? Tũma ũtũmani wa ĩĩ kana aiee, na ũelesyo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Tiendete ũthyũmũonĩ na tũisyokethya twĩtha tũyosa maũsũngĩo ngalĩkonĩ ya Facebook na ngalĩkonĩ ya YouTube. Ndũkathi vaasa. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmango nĩ nzeo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbaa yĩ nzeo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyoo. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ĩla ĩtonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya. Kamemenĩ kaku ka mavisa, yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũmũnthĩ twenda kũisya mowau ma mĩthemba ya mĩnyoo, kana tũmĩtaa nzoka sya nda. Mĩnyoo na mĩthemba ĩsu nĩ mĩthemba mingĩ. Ti mũnyoo, ti, ndwĩthĩawa wĩ mũthemba ũmwe, nĩ mĩnyoo, nĩ mĩthemba mingĩ. Na kwa kawaita, yumaa nũndũ wa mothyũlũlũko, yĩsĩlaa lĩunĩ, kana ĩkesĩla kĩw'ũnĩ, ĩkesĩla mokonĩ. Na ĩla yamina ũvika nda na yambĩĩa kwingĩva, wĩthĩaa kana kaya lĩu, nĩyo yĩũya lĩu ũla mwingĩ, wĩthĩaa kana kau kaitonya kwongela kĩlo. Na mĩnyoo ĩngĩ yambĩĩa ũnyw'a nthakame ya kana, wĩthĩa kana kaĩ na nthakame ĩanĩte nthĩnĩ wa mwĩĩ wako. Na nũndũ wa itumi isu, wĩthĩa kana kaĩ na ũima mũseo waĩlĩte nthĩnĩ wa mwĩĩ wako. Na nũndũ wa kĩtumi kyukyu, wĩthĩaa kũu kwitũ twĩ na intervention syĩkawa nthĩnĩ wa masivitalĩ onthe ma silikalĩ na ma kĩene ya ũsũvĩa na syana sitũ na mathara ma mĩnyoo. Kĩla kana kamina ũvikya mwaka ũmwe, nĩkaĩle kwĩtha kainengwa supplementation ya kũsiana na mathĩna ma nzoka sya nda kana mĩnyoo ya nda. Na ndawa isu inenganawe ĩtina wa kĩla myei 6, ĩtina wa mwaka ũmwe, kainengawe ke ĩtheo wa mwaka ũmwe. Na kĩla ndonya ũkũlya nĩ kana nĩ asyai, nũndũ ndawa ii syĩ kĩla vandũ, ũhakikishe kana mwana waku amina ũvika mwaka ũmwe, ĩtina wa kĩla myei 6 nĩwamũtwaa sivitalĩ, aenda athimwa kĩlo, aenda athimwa wasa, na anengwa vitamin A, na anengwa ndawa sya mĩnyoo, nĩ kana wĩthĩe nũtonya kwĩana nesa ũndũ vaĩlĩte. Na ethĩwa ve na thĩna ũngĩ, awase wetambya, nĩ kana wĩthĩe mwana nĩwĩana na ũima mũseo wa mwĩĩ. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. Nũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote, Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee, vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710 65 65 65, kana 0733 28 28 49. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792 792 553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya ĩtukũ 1 mwei wa 9 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 2 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O wa kelĩ ũsu matukũ 2 twĩ Kathonzweni Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 3 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 4 twĩ Mlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa kana ũsu matukũ 4 twĩ Emali Bus Park nduka namba 69 ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 5 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 6 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Magavana kĩkalonĩ kĩĩ nĩmalũmĩlĩĩlya maina ilovia sya kũandĩka matakĩtalĩ aa, na makekala mesanĩ kwosa matakĩtalĩ aa ethĩwa mbajeti yoo nĩkwongelwa na silingi bilioni 7.7, no kana kũĩkĩĩthya kĩlingisi ĩũlũ wa ivalũa sya matakĩtalĩ aa ma UHC nĩkyathela vyũ. The ministry cannot alter the contracts to the UHC staff without the involvement of county governments. Much as we have been magnanimous in working with the Ministry of Health to improve service delivery in public health facilities, I think the ministry has forgotten that health is devolved. And they've decided to run the health docket through roadside declarations and PR stunts. We have a 4.2 trillion budget in this country. Why not provide sufficient resources to keep these young Kenyans on permanent and pensionable in perpetuity? And all we're asking for is deal with the issue of the gratuity. That's the law. And increase our equitable share by 7.7 billion going forward. That's all. But what they want to do is to send them to us, and after 10 months, probably even incite them to strike in front of our county headquarters. We're not accepting it. Magavana aingĩ nĩmalũmĩlĩĩlye mayĩyũmbanĩtye o na ata vanini kwĩlikya nthĩnĩ wa walany'o mweũ wa silikalĩ nene wa kũthũkũmĩthya kandalasi kwĩsĩla nzĩa ya mũtandao ya eGP, maiweta vaitonyeka makasukumwa kya vinya kũtũmĩa nzĩa ĩno. Only three counties participated in the pilot. Yet the system was enforced nationally before the gaps identified by the piloting process. In fact, I want to confirm that it has even failed in the counties in which it was piloted. It's not working. We therefore call on the National Treasury to immediately withdraw the circular directing the counties to implement eGPay until proper consultations, legal alignment, and capacity building are undertaken. Serikali kuu na serikali za kaunti zina uwezo wa kuendesha mambo yao bila ya kuwa na ushirikiano wowote, na kwa hivyo tungetaka tuseme Kama county, sisi hatuna shida na hii procurement, lakini hatutasingiziwa kuitumia kwa sababu haifanyi kazi. Ĩngĩ, COG nĩyaĩa yĩ na ũtonyi wa kũthũkũmĩthya kwongelwa kwa mĩsaala ya athũkũmi kũya kauntinĩ, yĩiweta kĩmanza kya silingi bilioni 4.7 kĩla kĩendeka no kana kwĩanĩsya mũvango ũũ kĩtonya kũkwatĩkana ethĩwa mbajeti ya silikalĩ sya kaunti nĩkwongelwa. The council demands for an increase in the equitable share to facilitate the implementation of salary reviews for county workers as required by the law. Ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, kyama kya kũtetea mavata ma athũkũmi aa ma kaunti kĩitũngĩthya ũneeni wa COG nĩkyakũlya vethĩwe na wĩw'ano wa mĩtũkĩ ĩũlũ wa kũandĩkwa kwa matakĩtalĩ aa ma UHC, vala ĩngĩ mathingĩlĩla no nginya magavana mamanthe ilovia sya kwongela mĩsaala ya athũkũmi aa ma kaunti. Employment is a major thing. In fact, the right of employment is the right to life. That is what has been also adopted by the United Nations now. Because how else do I survive if I have no job? So it should not be taken lightly, you know. Both levels must sit on that and make sure that UHC are absorbed. Ndũtonya kũthũkũma myei ĩlĩ ĩtatũ ũtekũĩvwa. Andũ maitũ nĩmavingĩiwe nyũmba, andũ maitũ nĩmaemiwe nĩ ũtwaa syana sukulu, o na SHA yu ndĩũthũkũma nũndũ mbesa ti ndĩve. Yu kwoou, talekelw'a ũwau, talekelw'a nzaa, talekelw'a nduĩkĩwa, twĩsa kũela va na tĩ athũkũmi ma silikalĩ yitũ ya Kenya? Twĩenda syĩndũ isu si implementiwa mĩtũkĩ nũndũ vai mwana wa ndani na mwana wa mũongo. National government ĩma implementie. Aa angĩ etha mbesa mataĩte ku, ma implementia maitiwa maitaana nũndũ nĩ silikalĩ na silikalĩ. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsyaĩĩsya mwendwa, ĩngĩ nĩtwĩkwĩte ũekeo nũndũ wa ũvĩtũkanu wa wasya, na ĩndĩ maũvoo asu meikonetye nzama ya mangavana kũweta kana ndĩyũmbanĩtye kwĩtĩkĩla kwosa matakĩtalĩ ma UHC mokonĩ moo ethĩwa mainengwa ilovia mbeange nthĩnĩ wa budget ya oyu ĩla inenganĩtwe nĩ silikalĩnĩ sya mũtiũko. Maineena na aandĩki ma maũvoo kwĩ ũmũnthĩ, mangavana aa ĩngĩ nĩmalũlũmĩlĩĩlya vai kaũndi yĩikonia na mũvango mweũ wa kwosa, kũthũkũmĩthya na kũĩva tenda wa nzĩa ya mĩtandao wa eGP, maiweta ũthũkũmĩthĩtw'e matakonetw'e nthĩnĩ na wĩna maũvalũku maingĩ na kũtuma sekta mbingĩ siendeea kũkwama kauntinĩ. Nĩ maũvoo twĩ tũnombanĩw'a nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, mũandĩki ngwatanĩonĩ ya alimũ ya KNUT ũvongenĩ wa Yatta na Masinga, Michael Kasimba Ngũi, nĩwakũlya silikalĩ yambĩlĩlye mũvango wa kũnengane lĩu masukulunĩ kana school feeding program kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Nĩwathingĩlĩĩla kana nzaa nĩ thĩna mũnene ũla wĩkũmbĩlĩte imanyĩsyo mbingĩ vala amanyĩw'a methĩawa na ĩvinda yũmũ kũtwaĩĩsya masomo moo. Kasimba ĩngĩ nĩwaelesya anene ma masukulu o namo ta mesĩlĩte ĩvinda yũmũ kumana na kũselew'a kwa ilovia sya capitation. Ben Mũsawe na maũvoo. Michael Kasimba Ngũi, mũandĩki mũnene ngwatanĩonĩ ya kũtetea mavata ma alimũ ũvonge wa Yatta na Masinga, na ũmwe wa ene ianda nthĩnĩ wa kĩsomo, nĩwawetete kwĩna nzaa mbingĩ masukulunĩ, ũndũ ũla ũkwetete wĩthĩĩtwe wĩ ũkũno kwa kĩsomo. Uchunguzi ambao tumefanya kama chama cha walimu ni kwamba kuna njaa kwa mashule yetu. Hakuna chakula kwa mashule yetu. Tumeenda shule, tumekuta watoto wanalala wakati wanaendelea kusomeshwa. Hii ni kumaanisha shule hakuna chakula cha kukula, na vile vile kwa maboma zao hakuna chakula. Kwa hivyo tunauliza serikali kwa njia ya haraka i-provide school feeding program kwa mashule yetu ili watoto waweze kuja shule. Wasipopata chakula hivi karibuni, wataanza kuchelewa mashule, wataanza kukataa kuja shule, and retention will be low in our schools. Kasimba eweta alimũ anene masukulunĩ ta mena ĩvinda yũmũ ĩtina wa silikalĩ kũselesya kũlekya mbesa sya kĩsomo masukulunĩ aya. Mashule yamefunguliwa na mashule, bado Wizara ya Elimu pamoja na Wizara ya Fedha hazijatuma pesa kutoka kwa shule. Wangefaa kulipa pesa first term, wakapatiana 50% of what they were supposed to give. Second term, vile vile walipatiana asilimia 30, hawakupatiana pesa zote. Kwa hivyo sasa kila shule, shule za msingi, shule za junior school na shule za high school, zote zinadai serikali. Kwa hivyo kwa mashule kuna shida nyingi sana. Walimu wakuu wanahofu hata kwenda kwa mashule, kwa sababu wakifika kule, wanakutana na wale watu wanawadai, Wale ambao waliwapatia chakula last term, walishe watoto, hawajawalipa. Mawatchman hawajalipwa. Pesa za chaki hakuna. Kwa hivyo inakuwa vigumu sana kwa mwalimu mkuu hata kuhudhuria shule. Kwa hivyo tunauliza Wizara ya Fedha pamoja na Wizara ya Elimu wapatiane pesa kwa mashule yetu ili elimu iendelee na iendelee vizuri. O ĩngĩ nĩwaumya ũkayo ĩũlũ wa koti mũnene ũla wĩthĩĩtwe ũitilwa mĩsaalanĩ ya alimũ, aimyenda silikalĩ kũsisya mavata ma alimũ na itho ya kelĩ. Ingawaje walimu waliongezwa pesa kutokana na ile collective bargaining agreement ambayo tulisign sisi pamoja na Teacher Service Commission, tunaona kwamba walimu hawapati chochote wakienda bank. Mishahara ikifika, wakienda kwa bank, wanakuta hakuna chochote. Hii ni kwa sababu kumekuwa na taxes nyingi sana kwa payslip ya mwalimu. Wakati tulipatiwa pesa, pay as you earn iliongezeka. Tukapatiwa pesa Providence Fund, wakaanza kukata. Tukapatiwa pesa NSSF, wakaanza kukata. Tukapatiwa pesa SHA, ndio hiyo wanakata. Tunapatiwa pesa housing levy, ndio hiyo wanakata. Na mwalimu anabaki kuangalia tu payslip ambayo imeandikwa pesa mingi, lakini akienda kwa bank hakuna pesa. Tunauliza serikali ipunguze kodi kutoka kwa wale ambao wanafanya kazi, walimu wakiwemo. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũikĩlanĩlya maũvoo ma kyeva nĩ kana maovisa ma kĩsomo kũya Narok nĩmavinga kya vinya sukulu wa ũkoma wa mũsingi wa Seventh Day Adventist Primary na Secondary ĩtina wa mũmanyĩw'a wa kĩmwana kũthĩnzwa kwa nzĩa ĩtekũeleeka. Isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vala mũmanyĩw'a ũũ wĩthĩiwe nĩveĩthĩawa nthakame na mũno syoonĩ sya imwana na vala ũkwĩkwatĩw'a kũtiwa nĩ thayũ wake. Kĩko kĩĩ nĩkĩtumie asyai kauta mavetanga syana syoo sukulunĩ ũsu vala mũsungi wa sukulu ũsu ũkũkonanw'a na kĩko kĩĩ. Mwĩĩ wa mũmanyĩw'a ũsu nĩũiĩtwe sivitalĩnĩ ũmwe wa Level 5 Narok, mũsyĩ woo wendee kũvanga mĩvango ya mathiko. Tunaongelesha nchi nzima, tuko tayari Narok kushikana, tuwe sisi wenyewe ndio tutakuwa tunalinda. Lakini tuko na swali ambaye inatukita mizizi, ya kwamba hatukuelewa na hatukuitwa, mtoto anachinjwa, anakufa, anaaga. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu ambaye iko kwa kiti iweze kutusaidia, tushikane pamoja, tuweze kujua mwenye kutenda hiki kitendo. Matron mwenye analala na watoto, mtoto mmoja anawezaje akatolewa? Tuko na hofu na tuko na maswali ambaye haieleweki, lakini itaeleweka. Kitaeleweka. Chenye imetuuma ni mtoto kuuliwa. Innocent, mtoto wa standard 4, hajui chochote. Tunataka haki itendeke na tumekasirika kama wananchi. Mtoto alikuwa darasa lakini ni kama alikatwa shingo. Sasa hatujui mwenye alimkata. Tunataka haki itendeke. Na tunaomba ya kwamba serikali yetu wachukue hatua ya uchunguzi ya ndani mpaka tujue jinsi vile hii mambo imefanyika, maana hapa kuna security ambaye anachunga shule. Tunaona hali ya hii shule kweli sio nzuri. Tukiangalia kuanzia fencing, tunaona kweli kuna mianya mingi, na ukiona mahali shule iko hapa ni katikati ya mji wa Narok. So tunataka kabla hii shule iweze kufunguliwa, baada ya kufungwa, tuweze kuona hii shule imeweza kurekebishwa. Tumewekewa lights, security lights ambazo tunaambiwa kwa sasa hivi hazifanyi kazi. Tumeweza kuamuru kwamba hakuna boarding school hapa, na wazazi watatuwia radhi ili waweze kupatia serikali na polisi nafasi waweze kufanya upelelezi. Any boarding section is an illegal entity, and we've seen a lot of blood, and the boy is in the mortuary as we are speaking now. So we are closing this school today, and on Monday we don't expect any student to be here, and we leave that to the DCI to investigate. Because according to what we've gathered, ni kwamba the young boy had been killed, had actually been found murdered katika kitanda. And from what we actually, we also gathered ni kwamba the incident might have happened at night, maybe towards morning hours. And it's so unfortunate because it is such a rare incident that has never happened in this county and also in this town. As we are talking right now, the body has been taken to mortuary for the young man. Together with us, we've got some other leaders who are here. We have the director of education who is here. And what again, we found out that this school has not been registered as, I mean, as a boarding school. It is actually registered as a a day school. So, number one, that's one big mistake. We've been told all have been arrested, including the head teacher, and we have decided from now going forward, this school has been officially closed till further notice. Na ĩndĩ kwa mũsyĩ wa mũmanyĩw'a ũsu twĩmwendea ũkiakisyo wĩ mwanya. Twĩsyoke ĩkũlyonĩ yitũ ya ũmũnthĩ yĩla yĩkũlasya we nũkwona kana no nginya tũkwate mbau mũsumbĩ nĩ kana maendeeo moke Ũkamba. Twambĩlĩle ngalĩkonĩ ya YouTube, ve mũndũ ũkwĩtwa Danson Mũtũnga ayasya, "Aiee, nĩ aki yaitũ kũkwata maendeeo, nũndũ nĩtũĩvaa koti na ti lasima tũkwate mbau mũsumbĩ Ruto." Na ĩndĩ ngalĩkonĩ ya 23915 Richard Maingi easya, "Aiee, Ruto one term president, Kalonzo na Rigathi tosha." Endeea kũtũtũmĩa ũsũngĩo waku nambanĩ ya 23915 wa ĩkũlyo yitũ yĩla yĩũkũlaw'a. We nũkwona kana no nginya tũkwate mbau mũsumbĩ nĩ kana maendeeo moke Ũkamba? Twendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩna mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyũmba. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu Kĩw'ũ kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ĩla ĩtonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya. Kamemenĩ kaku ka mavisa, yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee, vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya ĩtukũ 1 mwei wa 9 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 2 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O wa kelĩ ũsu matukũ 2 twĩ Kathonzweni Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 3 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 4 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa kana ũsu matukũ 4 twĩ Emali Bus Park nduka namba 69 ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 5 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa Mboka, na wa thanthatũ matukũ 6 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255 kana ũtũandĩkĩe. tũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na vaa nĩ Mũtongoi TV nĩnaũthokya. Seneta wa kaunti ya Embu Alexander Mundigi nĩwavũthĩĩsye ene nthĩ ma kĩsio kya Mount Kenya, aiweta ta mate na mũvea wa kũtongoesya ũteti wa kũleana na ũtongoi wa President William Ruto, o na ĩtina wa kwĩthĩwa makwatĩte myanya mbingĩ nzamanĩ ya maminista na myanya ĩngĩ mĩnene silikalĩnĩ. Mundigi easya ena mũĩkĩĩo Mũsumbĩ Ruto akasyokethya ĩngĩ kĩvĩlanĩ ĩtina wa ũnyuvani wa 2027, nũndũ isio mbingĩ vaa Kenya nimũkwatĩte mbau, vala wakũlya kĩsio kĩĩ kya Mount Kenya kĩtĩkĩle, kana kĩiketĩkĩle kũkengwa nĩ ũteti wa Rigathi Gachagua. Serikali ya William Ruto na deputy wake, makamu wake, Professor Abraham Kithure. Na nataka niambie watu wa Kenya, msiwe na wasiwasi. Rais ataenda two term. Nataka niambie watu wa Embu County, tuko kaunti 47. Kaunti nyingi imeshikilia president. Tuko Mount Kenya. Na ni sisi tuko na cabinet secretary nane. Na sisi tuko na shida. Wacha cabinet secretary nane. Makamu wa rais, Professor Abraham Kithure, ni mtoto wetu katika Mount Kenya. Na tunajua vile anafanya, anasaidia rais. Kwa hivyo, msiwe na wasiwasi, na tuko, tunajua mambo itabadilika na economy itakuwako. Ile shida tuko nayo ni just pesa kuwa mifukoni. Kama unaangalia pesa, vijana kwa nini? Hii mambo ya vijana, kazi hivi mtaani, vijana kwenda nje, mambo mingi hii serikali imetimisha. Niko na hakika hii serikali itaenda miaka 10 bila wasiwasi. Kwa sababu provinces nyingi, ukienda Coast, wanasema two term. Ukienda Nyanza, two term. Western, two term. Rift Valley, two term. Sasa sisi yetu, ati kwa sababu mtu alitimuliwa. Kitu ya kwanza, mlikaa chini mkajua makosa ilikuwa ni gani? Nataka nihakikishie msiwe na wasiwasi, hii serikali itaenda two term. Na pia nikisema hivyo mimi, Senator wa Embu County, mimi ni wa two term. 100%. Ni wakati hii wa William Ruto, Mungu amesaidia. Ametoka juu mbinguni, amekuja, akakuja upande wa Mount Kenya East, akalete makamu wake, Professor Abraham Kithure.